Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UN or noiya website or mazé keéngoríre noiya maincólla register goríba. Zodi ki noiya manúic íba zodi ki onor family r bútottun zodi ódde óile onor UN card loiyóre keéne register goríba. Yar age zodi ki one website, furan website or mazé register no goróde óile. Tóile foila cúma Google or mazé góliba, góli baade endilla gorí lekíba www.refugeemalaysia.org hoiyóre lekíba, lekí baade yar mazé endilla gorí uiththé, yar siba mariba. Siba mari baade yar mazé contact us asé de yíanor mazé click goríba. Click gorí baade ór mikká tulíba, aññí asté asté tulir, onora fori faro hon. Ere bout dhoilla option ókkol asé. Tóile añárattu option basá foredde kiyán hoilé añára family member uggúa noiya register gorá foredde yíanolla. Tóile hé mikká zaiyum. Hé mikká zai baade yar mazé asé, "What kind of help would you like?" One ki modot soódde? Tóile yíanor mazé siba mariba, siba mari baade onottú family member add register goittó mone hoódde tolla, requesting family inclusion hoódde yíanor mazé siba mariba, baade next or mazé siba mariba. Siba mari baade yar mazé uggúa tick diba. Tick di baade ór mikká tulíba, aññí asté asté tulídde, onora yíanoré fori sai faro fán. Tulí baade yar mazé "Are you registered with UNHCR?" hoiyóre option arekká asé, yar mazé siba mariba. One UN or mazé register óiyo né. Te one register óiyo de hétolla buliyóre "Yes with UNHCR Malaysia" hoódde yíanor mazé siba mariba. Siba mari baade endilla aibó. Ottún foila cúrur mazé zano niki, UNHCR family number zano niki asé, UN card or onor family number zano niki asé, híba yar mazé cúndor goríyóre golot no fán goríyóre tulí diba. Tóile aññí zano niki ere, fotor ottún zano number asé, híba di, íba sóiyi number no, íba aññí onoráre video íba buzáibolla buliyóre íba banai diyí de. Di baade lamattú onor UNHCR individual number zano niki asé, fotor lamattún number híba cúndor goríyóre golot no fán goríyóre tulí diba. Íba yó sóiyi number no, íba yó banai diyí de. Yar baade onor full name, onor fura nam diba, onor bafor nam có, onor nam có diba. Tóile aññí nam ekkán banai diyí, onor bafor nam ekkán banai diyí. Jaber. Di baade ór mikká tulíba, tulí baade onor phone number zano niki asé, híba sóiyi sóiyi gorí yar mazé phone number híba lekíyóre diba. Phone number íba yó sóiyi no, aññí banai diyí de. Yar baade yar mazé onor Gmail yáto email luwa tulí diba, lekíyóre diba. Di baade yar mazé address asé, address san diba, onor alamot, góror thíkana gán diba. Zodi ki onottú sóiyi góror thíkana zodi ki lage dóile onor ziyán niki karenor bilor habos asé, yáto ki fanir bilor habos asé, híinor mazé táke, héntu loiyóre cúndor goríyóre lekíyóre diba. Aññí asté asté lekí, onora cúndor goríyóre buzí faro fán. Follow pin. Baade Malaysia, Malaysia, Malaysia. Endilla gorí lekí baade state, hon state or mazé táko. Tóile añára ere Pulau Pinang ot táki de seitta, Pulau Pinang yíanoré click goríba. Click gorí baade ór mikká tulíba, number of additional family members to be registered. Tóile onottún family member hozonoré register gorá foredde. Ekzonor dóile ek diba. Yar mazé click goríba age. Click gorí baade ekzonor dóile ek diba, duizonor dóile dui diba, endilla fañszonor dóile fañs diba. Onottún family member zetozon add gorá fore, hétowa nombor tuli diba. Tóile añí uggúa di lolosé. Are all family members registered here in Malaysia? Zedún family member onottú asé, hín beggún eré né, Malaysia mazé né? Ó yián hoódde yes diba. Yar baade, are all family members registered with UNICEF in Malaysia? Tóile family member zedún asé, hín beggún UNICEF Malaysia mazé register óiye né? No, no diba. Di baade yar mazé family member one zennúa register goittó sór, híbar full nam diba, íbar nam só, íbar bafor nam só. Zaháto ki íba tuáñr fua ói fare, yáto ki íba onor bou ói fare. Yar baade one hon decót de híyan, yíantu select goríba. One original Bormát de hétolla buliyóre Myanmar hoiyóre diba. Di baade one ki zat, yar mazé Rohingya hoiyóre asé, Rohingya gán tuaiyóre cúndor goríyóre diba. Di baade one ki dórmo, tóile añára Islam de hétolla Islam diba. Di baade yar mazé gender mazé aiba. Zodi ki morot óile male diba, maiyafua óile female diba, ibá maiyafualla gorí de hétolla female di. Di baade ibá tuáñr loiyóre ki taallukat goré? Tuáñr ki bou, naki zerfua, naki ar ki? Yián tuaiyóre entu diba. Tóile bou, ibá bou hísabe didde hétolla wife hoiyóre di. Di baade yar mazé DOB diba, zonomor din tarík, mac ar con. Yar mazé cúndor goríyóre tuli diba. Di baade Malaysiar mazé hoóñtte foóñsco tarík, mac, 3 tarík ar con ibá yar mazé cúndor goríyóre lekí diba. Baade ór mikká tuliba. Tuli baade upload a copy of the photo of en hoiyóre asé de híyan, lamba asé kinaccó. Yían mazé onor ekkán half photo tuli diba. Onor family member or half photo ekkán tuli diba. Tuli di baade family member has the following document. Tóile document ki asé? Document zodi ki birth certificate táke dóile di fariba, ar noóile other document yíanor mazé siba mariba. Siba mari baade yían mazé concern zonnán ki asé, yíanor mazé uggúa tick diba. Tóile tick di baade, tóile yá óigiyoi onor family member olla buliyóre onottú register goijjá óiye, yá baade ere yíantu uggúa submit hoiyóre uggúa leká asé, submit or mazé.